Ang alaga namin. Piling boss. Sarap buhay. Ning! Mining! Oh. Sarap buhay mo ah. Tabi mo si ate. Sarap buhay. Ano, tulog-tulog na lang? Tamad-tamad? Ha? Tamad-tamad? Gising na. Manghuli ka ng daga doon. Gising na nga. Tulog-tulog. Bangon! Bangon! Mining! Salita ka. Salita ka. Mining! Bangon na. Ma, tanghali na. Morning. Stand up. Balik. Baliw talaga. Tayo. Morning. Ate mo naman, pares ka tamad. Ate mo, tamad. Oh. Bangon na. Ha? Bangon na. Huwag kang gumaya doon, oh. Bangon na. Ning! Oy! Friends. Tulog! Bangon na. Oo, bangon na. Bangon na. Meow. Oy! Hoy!